Kucuk tui bina tong sato wala tok ling ni banta hati hingnai musui rangca nung le ani banta. Tangnya nogo rumah bu pabai jala rozagma akai shoka ang deli khanama nana buri bu jora lai tu ano nukhenno mokolo mukde kajak siti fu deli nukhenno sebaba pengnai boni busukno Mensate nang ya angono manke Suja tengcini mengte Angno bubagran no isiri Kenai kabak syakit tenghim laina Lama wong kebeng nai kusti painai Deham ya syanai rokai tituinai Nasing mataya ke musyut hainai Bisile Sikla Bura tong na akai ka baya sari ro kajak tung baika sana kisati tak lai bisi tu ya ang no kebo bai risi ngi maya ang bu he chakiri hai fatong ro na nyono wariri mai tu beba ang hunai ang hai sila te boro manai telah ya fa akula hang ani ko ya ama bu isi sag telah ma bai te male khane nai thuma bai te mai opung nai besi ko sa ya fa ke fa di besti huma ro ta to bodi dorale no besi na singya sumbu asir kedule tanya kajak pale ma sable te ta no ba nai konung le kajak nai ni wok rimani tabung ni ko ya thang nai bisi zat ka hanja tos ka taklai mai ke kezi 180 tawana di saro na nyono ang ya hofano pitol ni maira kam sum rok sita pita fana ani chusubu ageni gana bokrok bugui waso gana ya bunyi kogno khana bai meya sukini sanai ke ba ma tong nai shana ke sathang busuk samana jini lama wo je ke beng nai chotto kusti refrei tanai o tanai shoi to tanai shoi to tanai Ojo tibi nai tong sato wala